Евдокия Чаптыкова, хыс фамилиязы Чебодаева, тӧреен-ӧскен Пии аймаандағы Соос пилтірі аалда. Ол кічіг аал, аннаңар ағаа школаны Асхыста тоозарға киліскен. Чиит хыс анаң Хызылчардағы имҷілер институдынзар кіріп алған. Ол олған имҷілерінің факультедін таллап алған. Аны маңнаныстығ тоозып, Евдокия Архиповна 1987 чылда Саяногорсктар тоғынарға килген. Істеніс чолын ол ӧӧн специальноҷынҷа пастаан. Соонаң, тізең, поликлиникада имҷілер читіспин сыхханда, улуғ опыттығ кізі фтизиатр полыбысхан. Институтта ӱгренчеткенде, вот, пістің цикллар парча, вот, прай специальностьтардаң прай ағырығларны ӱгрен парчабыс. И как раз фтизиатрияға, ну, чахсы хынғам мин. И аның ӱчӱн врач-фтизиатр пол, 94 чылдаң ала врач-фтизиатр полып тоғынчам. Таныхтирға кирек, Саяногорск городта паза мындағ специалист чоғыл, ол чалғызаан на. Че олох туста тоғысха хынчатхан кізі поликлиникада олған имҷізі поларын тохтатпинча. Паза 2013 чылдаң сығара Евдокия Чаптыкова Саяногорсктағы олған туразында педиатр полча. Чебодаевтар сӧбіреде алты харындас-пиҷе ӧскеннер. Іҷе-пабазы оларның полғанына чуртаста ынағ паза тоғысха кӱс поларға ӱгрет салған. Евдокия хыстары таллап алған тоғызын ідӧк прай чӱреенең толдырча. Тоғыспаң воспитываться полза кізі, ол хайди че пик пол парча, мин сағынчам. И анаң соонаң уже улуғ пол парзаң, и школада даа, институтта даа, анаң уже тоғыста тоғынзаң, вот, ол, ниме, закалка трудовая, с детства заложенная, ол иди парчаттыр. Мин аны ам уже сала хыйғах парғанда, улуғ пол парғанда, мин аны оцениваю. Пылтыр Саяногорсктағы олғаннар фтизиатры республика синіндегі марығда араласхан. Ол пастағы полызығ пирҷең имҷілер номинацияда чиңісчі полыбысхан. Мындағ чидии ӱчӱн ағаа пӱӱл «Чыл кізізі» тіп аарластығ ат пирілген. Чыл пазы ӱлӱкӱнде Хакасияның улуғлар чӧбінің мындағ сыйына Саяногорсктағы паза пір имҷі турысхан. Людмила Балкунова ирткен чылда ідӧк республика синіндегі марығда утхан. Аның ӧӧн тоғызы олғаннар поликлиниказында, ол психиатр полча. Ӱгредиин Фрунзедегі имҷілер институдында алған. Металлургтар городынзар 30 чыл мының алнында килген. Сағамғы туста чахсы пілістіг психиатр олғаннардаң пасха улуғларға кирек полызығ пирче. Паза Саяногорсктағы чаа комиссариадындағы чиит оолларның хазиин сыныхтаҷаң комиссияда араласча.